Christian kaham bahai engnai. Christian kaham engnani bagai puila kaitor ni selengse engnani nangranai. Bo kaitor no se tongthogranani chai tongnani nangranai. Bo kaitor bai kaham jaknani bagai bokha bai kaitor ni kokno ma khnanai. Jesa samung phano khlaithung aborok beba kaitor ni munglop jakthung hanoi khlainani nangnai. Hakese Christian kaham enggai mannai. Christian kaham rokni sinimung kaitor bai halok kaham enggo surenai enggo monnai enggo koinene enggo kok kaham sanai enggo kisa bai jolia kungsukya borok bai kathawi tongo Jisu ni mung bai bkhakrak enggo tei renai enggo Galatia beremsa betang ci borok bai kaham jakna bagida ang okok saw hanei tongba ihi aboni bagiya ang kaitor bai se kaham jakna nayo ang borok bai da kaham jakna naiba ang tabuk phano abo hainai tongkhe ang Kristoni selengya okokhe sadupol Galatia o tongnai poito khaine rokno samani kokse o thayo chungnugo sadupol sawo borok bai kaham jakna bagida ang okok sawo hnei tongba ihi aboni bagiya ang kaitor bai se kaham jakna nayo hankhe tabukni Christian rok borok bai kaham jaknani bagai engya phia kaitor bai se kaham jaknani bagai joto samung joto kok sama joto thangma himma tangma teima bebak aborok kaitor ni kungsunani bagai kaitor ni munglop jaknani bagai tei kaitor bai kaham jaknani bagai se ma khlainai hakese Christian kaham hanjaknai gobang ma borokno borok bai kaham jaknani bagai samung khlaio phia Kristoni seleng kaham khe ebakhe Christian kaham khe bo borok bai kaham jaknani bagaiya tamokhe kaitor bai kaham hanjaknani bagai se samung khlaio haini bagai phaidi जों Christian kaham englayano जों kaitorni samung tanglayano kaitorni munglop jaknani bagai tei kaitor bai kaham jaknani bagai hakese जों Christian kaham engnai hakese जों kaitorni seleng kaham enggai mannai o kok thaini bising tei kaitor chini sakao hamari khlaijathung amen.